O le matua faaopoopo pea o le luma, tau mai ai i o Samoa e le mafai se mea. O le Malo e le mafaia o se, e le mafaia o se paupau. Ou te ofo, ou te matua ofo i le saga fai pea o lenei le mafaufau o le Air New Zealand ma Fiti. Le talau mai o, e talau mai ai tagata tafafao i totonu ma ave e latou le vaega tele o seleni sa tatau ona aumai faaaoga e tatou. Ia lea ua tatou faalogologo atu. Nai tatou tamai asini ia e lua ia e pele e alu i Tutuila. O lea o le a ave i o i kānaka e siaki vae po o a. O le a mea ua le siaki ai fea tatou inisinia? Tatou inisinia uma na pasia e a foi e Pulega o Vaalele e latou te siakia vaa tetele o mai Samoa. Latou na tatou inisinia sa i ai. Latou te siakia uma lava vaalele tetele e pau mai Samoa. Lea ua leai ni inisinia. O le a le mea ua fai? Tusa lelei lava le mea lea ma le mea lea na tupu i le i le Loia Sili lea na tuli. O le tuli o tagata lelei. E tuli i luga o le tulaga o la e fai latou tiute. Tuli ngā inisinia fai mai lea, e nei ia ka mai vaa la faalele i o i kānaka. Koe alu atu ai ma ngā tupe. Ou te matua ofo. E le o se ofo foi lele e mapuni o ou te ofo e. Ou te matua ofo ma le ee. I nei mea faigofie. Ua faigofie o nei mea. Ia, e oo foi i mea ia e faasalalau mai, o le a ave i tua ia ia mea o isi services a le Malo. E pei lava o mea ia sa talanoa ai foi i le vaalele. E i ai services taua tele mo tatou tagata e faaauau, faaauau e tatou tagata. Faaauau e le Malo. Po o le a le gau, faaauau e le Malo. Tai pei la o aoga. Po o le a le tele o le tupe alu e faaauau e le Malo. A o le tuu atu la i ai ma isi auaunaga ia taua tai pei o le vai. Oka. Ma isi, e matua maoae le mea lena. E le o se mea lelei. Ma o mea uma lava na e faamatuu i tua, a toe atu le vaega lenei, e toe atu lava toe aumai i totonu, tauave e le Malo. O se manatu vaivai tele. Lea ua leva lava ona faasalalau solo mai. Ae le o se mea, e i ai lava auaunaga ia faatino pea e le Malo, ia taugofie mo tatou tagata. Ia, e i ai nisi mataupu. Lau Afioga, o lea e agai lava lagona agai i le ulufale mai o soligatulafono i totonu o le atunuu, ia ma le tiute leoleo. O le laka mai nei lava lea, po o nai aso tuanai atu nei lea na fai ai foi le moliaga o mea nei o fualaau faasaina i totonu o le atunuu. Ia ua le gata la i le ulufale mai, a o le aafia o totonu o le atunuu. E pei la o le ituaiga mea lea na ou matau atu i le faasalalauga faailoa a le Fofoga Fetalai, lea e faapea mai, leai e le i aafia ia ia ea po o ai ea na e faapea e aafia, e i ai lona piitaga. I moliaga talu ai nei a le Ofisa o Leoleo i mea lava nei o fualaau faasaina i le ulufale mai i totonu o le atunuu. O le a sou lagona i nei ituaiga mea faapea ma le aafia ai la o tagata iloga o taitai o le atunuu? o ma faitau i le faasalalauga lena. Ua oso vave mai lava ia te au. Fetalaiga foi lea a le tatou Alii. Fai i le Afasaio. Afia foi ma ana aposetolo. Ma feita ia aposetolo, ko mumu i le upu tautino lea a le tatou. E faapea ai, fetalai ai lo tatou Alii. A outou le toe faafouina, fanau fouina, pei o tamaiti ia, e tou te le sao atu i le Malo o le Atua. Ai ngā la na toatamai ai ia toatele. Aemaise lava Petero. Ko mumu ia mulimuli. Ma fai sao ai a Iesu. O le a le uiga o lau, e faapefea ona ou toe oso totonu o le manava o le A o lea e saunoa mai le, le, le tatou Alii i le itu faaleagaga. A, o tamaiti, e le iloa pepelo. Le ala la lena a feoti tamaiti, e o sao ai le lagi. E le iloa pepelo. E le isi tagata na, le isi Minisita a le matou Kapeneta i le taimi lena. Na telefoni i ai Tofilau e le weekend. Telefoni atu loa la ae tali mai ia ia foi ia ia le tamaitiiti lea e 4 ma le afa tausaga, ua 5 tausaga. O le teine, teine. Ia, a le ala e le i taua Tofilau o ia i le Palemia. Talofa! Se i tautala atu i lou tama. Mai le tali a le tamaiti. E le o i i. Na usu lava le taeao. Oi. A o fea la lou tinā? Ai mai, o lou tinā la e ti i le toilet. La la e faalogo mai lava. A la a la e, ia ave tilotilo atu le nelo mai lou tinā. To ai oe, oi oe. E fai atu la, o Tofilau. O tamaiti e tauala sao lava tamaiti. E faapena foi le isi isi faamasinoga. Ua moli ai ia tagata palota e le o ni tagata o atu e le o ni tagata o le itumalo o le faipule, a o tagata mai le isi nuu. Ia lea la ua tu mai ia, o lea e molia outou, ua outou omai palota i i, ae le o outou tagata o le nuu. Fai mai lea, e sao. A o ai la outou? O matou, o le matou aiga le, ia le alii faipule lea. A, e moi e faipule o lona itumalo. Ia, a faalavelave uma le matou aiga e auai. Ia la na, na alu atu e, e tala mai matou nei 30. E mai palota ia te ia, lea ua uma na, na tau atu e le, e le faipule. Matou te le iloa, la, o matua ou le iloa po o ai nei tagata. E le o tagata o le matou nuu, a lea fai mai a tamaiti. O le alii lea o le matou aiga e alu atu ai faalavelave fai. O la lea ua ou ua ou manatua ai le mea lena. A, o tamaiti e tau sao ai. Ia a faapea la fai mai o le o lona uncle. O lona la e sao lava tamaiti o le latou uncle. Ae afai la e e e fai atu e leai, o i ina tonu lava ua tau masalomia ai. Ia tali atu lena. O le a taua le le faatau i lau saunoaga i le Faatautoga le tali atu i lau fesili lea na e fai. Ua uma ona fai atu tamaiti o le latou uncle. A o lea foi fai mai le Fofoga Fetalai e le aiga mai tamaiti. E malie lava outou. O le aumai e le isi le fesili ae le malamalama le isi. Se talanoa ia muamua outou ia outou malamalama i outou fesili faatoa aumai le fesili mai ia te au.